Vaurawng zawn thil tlaunak vuantual in kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu le thazaang kan petu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Tu hi August thla ni 18 kum thong hnih kum 20 kum nga si. Tu caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. Hi tuzaan hi Vaurawng program ka hin Chinland Council in kan i bochanmi kan hruaitu lu le ban a simi Salai Bawi Kung nih a kan ṭhutpi khawh ṭhan i a cungah kan i lawm. Si biatak tein an ti khawh tawk in an dirhmun an sining ṭuanvo an i khinhmi cungin he an chim an rel an cawl an cang cuahmah ko i mipi zong nih hin an hmur an ka chuak hi ṭha tein kan theih kan ngaih cio zong biapi mi si. Timah pumpak hmuhning le ruahning te ka ni khat te van chim hmasa ta ka van duh ve mi cu atu hi kan dothlennak boruak thil umtuning hi a thlihran ning hi ai sual san chin lengmang i a hramthawk ah zero in chai le lung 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 lungtum le lilethal ti bantuk in kan rak i thawk i tutiang kan van kal khawh ning momentum hi cu a ṭhawng bak, kan ṭhawng taktak ti khawh khi si. Zei zero bak kan i thawk ti ko si law atu hi tiang kan phan. Asinain hi tiang kan phan nain a thlihran ning a kenkip ah duh paoh khin thli hi dothlennak boruak kan moral umtuning pawl hi thli hran tikah tu ah hin hi pin kal khawh ṭhannak thazaang funtom hi a har taktak cangmi si. Hi kan pa le hna zeitluk in dah an lungre theih lai i zan hmanh an i hngilh kho hnga maw ti hi kei kei ka ruat tawn. Ki an zeitluk in dah a stress zong tu chan hi ka le a lar ngaimi cu stress a si. Zeitluk in dah an stress phah vir lai ti zong hi ka ruat ngaingai. Le thazaang kan i pek cio tu hi cu a biapi ngaingai mi si. Cucun media zong hi tu ah hin phun phun in kan chim kan rel kan kan holh cio hna i hi tikah hin atu ah hin kei le bang nih cun keimah pumpak hmuh ning ahcun ṭuanvo khinh taktak mi lomi hi cu holh bak ti hlah usih ka duh tu ah hin. Ṭuanvo khinhmi spokesperson le asilo si amah le zawn cio ṭuanvo khinh lomi uniform aa hruk lomi cu holh bak ti hlah usih law dai tein um viar usih law cu ahcun kan ṭha lai deuh in a holh a ka ka ne paohpaoh kan holh cio i tu ah hin kan holhmi hi i huatnak lawngte le i remlonak lawngte khi a ṭha le kap khi a chuahpi ti lo i media tlangaunak kip ah siseh a mizei kip hi kan holh i hihi kei cu hihi aho cio paoh kan ralrin a hau ti hin ka ruat ngai cang i cu ahcun ṭuanvo khinhmi hna ṭuanvo neitu hna lu le ban deuh a simi hna tu nih hin bia hi tam deuh kan chim hna seh law mipi tu hi dai deuh u seh law thazaang tu hi tam deuh chuah khawh zuam sel ti hi kei cu ka hmuh ning ka si i cute cu biahmaiṭhi ah keimah nih khan ka lung bia te ka van tenh hmasa ta i atu cu kan kan upatmi kan Chinland Council in Salai Bawi Kung kan ti kan ti lai mu kan Pu Bawi Kung ti dak upatnak a si deuh hnga ani cu si Vaurawng zong ah tampi hi a mithmai kan hmuhmi khi si a bia hi kan ngaih huam peng fawn mi si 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 amah kut ah caan ka van chanh colh ko lai i nangmah nih a herh na timi kha atu lio update pe awk ṭha na timi ma kan pe hmasat ta law cu khawh cun biahalnak tete an zong kan in tuah te lai i pakhatnak ah cun a herh na timi update ma kan pe hmasat ding in ka van in sawm. Oi, kai lawm. Tu hi bia hi ti chim ding ka nei ko. Thil tampi zong kan thei ko. Hi zeiti caan dah hi hi bia hi kan chim lai i aho sinah hi hi bia kan phuan ahcun a ṭha lai ti hi kan ruat tawn lawng a si. Duhmi hi chim ahcun mu chim ding tampi um ti kha vei mipi nan thei ding ka duh. Bia nih hin mi hi a ṭhatter i bia nih hi mi hi a sualter ve ko. Cucu bia hi a hmual a nei ngai. Ka a si ahcun tuzin hi zeilei ka kan chim lai ti hi ka ruat ṭhan tikah a dang a dangpi khi a hlatpi khi va, va kal lo i nai naite ah kanmah chungkhar kong te hi chim ka duh ko cang. A ruang cu kanmah chungkhar kan fek lawnglawng ah midang nih hi kan sin an rat duh lai. Midang nih hi kan bia zong hi an zum lai i midang nih hi kan umtu nih zong hi kan bochan ning kha si. Cucaah tuni cu chungkhar kong dih ho chim ka duh. Chungkhar kong ka, ka chim ka, ka ti tikah Chinland Council, Chinland Acozah, Letantara Asuya, Chinland Tiyayung kong hi chim ning law a ṭha lai tin ka ruat cang. Vawleicung ah hin thu tampi um ahcun lung i rualnak hi tlawm chin lengmang lai. Cucu a phung si ko. U le nau aa timi zong hi mu kan ngakchia lio ah lentel kan i cel i kan phu kan umnak group kan i ṭhen bak ah u le nau zong kha kan i ṭhuat ko cu. Cucu group ti hi a ṭhawng kho takmi hmual a neimi bu timi hi voi van chim ta ka duh. Keimah hi psychology master ka kai lio ah hin psychological organization ti hi kan cawn tikah group cohesiveness timi mirang holh cu Osusi kan hmuh college an let i mu. E unau a si ko mi kha osu pahnih ah an umnak kha hmunhma kha ai khat lo ahcun a position si colh ko lai. A position ti cu a niam bikmi si i a taih a khan an si ko lai. Cun a fak deuhmi, a ṭha lo deuhmi an si ahcun u le nau hna kha i vuaknak, i siknak hna kha phan si khomi a si. Cu a san bikmi cu u le nau an si hmanh ah kha i thah le i nawn te hna kha chuak khomi a si. Cucu Phu. Mu. Cun vai osu i a hmual neihnak kha ka van chim duhmi a si. Cucaah Laitlang ah hin zo u law kanmah Chinland Council hmanh ah hin Lene kai a phu si CNF CNA tel in hleikua kan um cu. Cucu Lene kai a phu si hleikua kan um. Natein Ochozi cu 18 a si. CNF cu Ochozi tlai lo tikah mu. Hi Ochozi hi hriamnam in tuahmi si lo tikah politic in tuahmi si tikah Ochozi hi cu i khawn i dengnak cun vei mualphonak hi a tlawm. Lene kai a phuai si cu hriamnam na tlaih ruangah hin Group dang cio ah phu i kan um tikah i thahnak zong a um khomi si. Cun i khondengnak zong a um khomi si. Cucu Lene kain ṭih a nung a nungnak kha si. Lene kain cu usu a khin. Kan ngakchia lio cu kan i vuak tikah khin kutum mi a biapi kha si ko i i hliam i tuarnak kha um lem lo. Cucu lente kan i cel lio hrimhrim ah khan uh, Pu Bawi zong siseh, uh, Pu Mun zong siseh nan thei ko lai. Cucu Osu i a phu i kan um tikah harnak kan rak ton tawnnak kha si ti kha van chim ka duh. Cucaah kannih hi Chinland Council kan um. A tangah Chinland Acozah a um. Cun Chinland Parliament upadi hluttaw um. Cun Chinland Tayayung um. Khakha ca va um rih ko selaw thiama tlaimi lene a nei ve mi hi CNF CNA an um bantuk i hoi 18 a simi CDF pawl kan um tikah hi karlak ah hin zeitindah kan ṭhu kan dir ahcun a ṭha lai. Hi kar ah hin zei bantuk i dah hmailei ah um sila ṭha lai. A zual hlan ah hin mu ti kha highlight van tuah i chim ka duhmi si. Cucu vai preface bantukin kha sikachi bantukin van chim ning law a number one ah ralkap kong hi ka van chim hmasa lai i mah hnu ah Ochozi kong hi ka van pehzul lai i mah hnu ah cun a dang nang kha van kal ning law ti kha van chim ka duh. Cucu tha i laknak ah ka van dongter rih lai i Dr. Bawi zong siseh, Pu Mu zong siseh, nanmah zong kha nan duhmi zong kha tuzin cu chim cio u si ti kha mipi caah herh kan timi kha vai nanmah leikap kha van pek ṭhan kan duhmi si ka lawm. Siseh si kan i lawm. Si chim ding cu tampi cu si na neih ko ca khan na chim duhmi kha van van in kheng kho si ti cu kan van duh ve i si. Um, atu ah hin ralkap ralkap kong na van ti le atu state building timi le nation building timi hi kan chim kan chim pah lengmang le mai hi mipi hi nih hin cuti ngaingai hi kongkau hi kan i fiang bak lo le Atu cun zapi zaran nih cun kan ralkap ṭhawng seh, kan ralkap hi ṭhawng seh law ti kha hihi kan i fianmi cu si. Ral hi tei phat usih ti tiang hi kan hmuhmi kan kan hei ruah phak tawk cu si i zapi zaran nih cun le kha nation building le state building timi lei kapi tu i kan kalmi hi a tawifiannak in na van kan chim kho hnga maw? Mah hi van i dan deuhnak ti hi. Oh, siseh nation building state building ti cu nan thei cio ko lai. Nation ti cu kha miphun kha zeitindah tuahtan u si law kan i funton kho lai ti kha si. Cun state building cu vei ram pakhat kha ser i ukhruainak kha tuah kha si ko i mu. Chim duhmi cu atu kan kal ning hi zongpar thlei bantuk i kan si sual lai ti ka phan cang. Cu ruangah nation building ti te hna, state building ti te hna hi an au lengmang nak kha si. Zongpaw par thlei ti cu nan thei ko kha, pakhat nih a tuah, pakhat nih a phiat ṭhan ti kha si i chim duhmi cu lungrual rual lonak kha chim duhmi si. Lungrual lo ti hi sullam a nei. I rual ko ding i i rual lonak ding a tuah kha cu mi ṭhalo ti kha si. Cheukhat cu a kan ruahnak hi aa dang cio le ti kha si. Ruahnak cu aa dang phung si ko. Natein ai dang ding khi mu kan tuah kho lo na tiang ah khin ruah i dang ti te hna hi cu ti hram kha si. Cheukhat cu a thei lo ruangah kan um kho men. Cheukhat cu a thei deuh ruangah kan lungrua rawl lomi um kho men. Cheukhat cu si lo a thei bu ko na tein mu hrokhrawl i khan phiah hmau kha rawlrana lei kha a kal i cucu lungrual lonak lung i rualnak thinlung aa dang cio ti kha kei cu ka lekhan kho lo. E, a phuaisi pakhat ah a buaiter tawnmi hi mihrut an si lo. Zei bantuk in an si a thei taktakmi nih hin an buaiter tawn. Zei ruangah dah anmah i anmah caah a ṭhahnemmi si lo tikah khan an thei bu nanak tein rawlralnak ah a thei lomi pawl kan nih kha a kan hlen tawnnak kha si. Cu ruangah khin a phuaisi hi a buai tawn tinak kha a phuaisi ah a um balmi nih cun an thei lengmang ko lai. Cucaah a phuaisi ah kan um tikah hin fimnak zong hi tampi kan hmumi a si. Cacawnnak hi nai mu. Ca kan cawnmi tham hi cu kan cawng le a kan chim le zeipipa ka si lo i kan cawn cu khong ko. E fimnak taktak kan hmuh ta tawn ah hin khoika zawn ah si ti si ahcun a phuai a si ah leader pakhat kan van si i meeting hna kan van ṭhu i cu a phuai a si cu zeitin ah kan hruai lai tiah ruahnak kan tuah cio i kan kal cio tikah hin mi ṭha maw si, mi ṭhalo maw si, mi fim maw si, mi hrut maw si ti kha fim kha kan chim thluahmah ko. Cucaah hihi a phuaisi ah kan umṭimi hi fimchimtu khat le pakhat kha si i cucu lungrual lonak zong cu khoika in a rat ti zong kha kan thei. Hramhram in maw lungrual lonak ding a tuah ti te hna zong hi kan thei tukmi tampi um cu aw. A thei lo ruangah maw lungrualnak hi a um kho lo ti hna hi a phungphun in kawl a hau. Cucaah state building e nation building e ti kha chim vai ka van hrihfiah ti lai lo i Zeitik ah dah kan tuah ahcun nation building hna, state building hna hi a tha a ṭhawng lai i mah lei ah cu kan kal khawh lai ti hi lambar one ah ralkap kong ka van chim hmasa lai. Atu ralkap cu Kawlram level i cun chim ah a kau tuk le PDF pawl hna khi NUG nih zeitin dah a fum tawn hna lai ti khi har a si. Lungdong bak a si, a fawi ti lo. Caan nih a van sau pah cang le kum li hna van phanh tikah an thari hna khi an thari a ṭha ngai cang cu. An thari ṭha hna khi an mit tuai tua bi ti kha si. Mah hna khi van phui ṭha ding ahcun a fawi lai lo. Zei he a lo ti si ahcun a phuaisi pakhat ah lu a rak tlai ciami pakhat kha va phuai kha a fawi ti lo. Khakha amah le amah tein khan a thari kha um ciami si tikah khakha har. Cucaah kum li a si cang ahhin cun reform tuah ding he nation building hna state building hna van chim ai a har ngai cang. A ruang cu a ṭhat lomi a thahri hna kha vei cancer cancer hi ngaingai ti ahcun siang ka si lo na tein virus pi a leng i a rami ka si lo i kan cell khi rian a ṭuan kho lo na ding ah mah cell pakhat nih khan Khe khe a thahri a thla i kan thi hna khi kal pon kal kho ti lo nak kha si ko i cu bantuk cu a phui a si hi ṭhatlonak nih thahri nih khan tampi a tlai cang hnu khu cu rem ah khin a fui ti lo. Khakha kan vanchiatnak a si. A hmasa te ah kha kum khat kum hnih lio ah khan tha tein khan state building hna kha rak tuah kho hna u si law nation building hna kha miphun hna kha von funton kho hna u si law a ṭha tuk ding kha si. Kannih tu cu mah ralkap kong ka van chim hlan ah Chinland Council nih cun state building cu a van tuah manh. Nation building zong kha a van tuah manh. A tlam a tling rih lo ruangah a si. State building cu zeitin a tuah ti ahcun hnaṭhawng hnasetong Chinland Constitution nih kha tuah. Hnaṭhawng hnasetong Chinpi Chinland khuasipong a chekhang upadi nih khan state building cu a van tuah. Chinpi ah mu. Cu nation building zong cu a chungmaru ah khan zeitindah kan tuah ahcun nation building hi kan tuah khawh lai ti va van tuah tikah vai Chin ti a min kan i susi lai ti cu si cu aw. Chin tang ah nation khat kan tuah lai. Miphun tampi kan um ko e. Vai tribal group te pawl kan um. Hihi cu hihi a dih lai kan fon lai i nation ah Chin nation ah kan tuak lai ti kha che kho bri kan rak sui mi si. Cucaah cu nation cu zeitindah state building he kan fekter lai ti ahcun Ku myo ne kha si ti lai lo i data ti khan lolo semin kan sak lai i cucu hmailei ah myo ne si te ding kha si lai i ti ah khan Chin state pi cu state Chinpi pi cu kan ser kha kha state building ti a si mu e kan van ser i kan tlamtling ri lo kan di le kan i rual kho ri lo a ruang cu kanmah brotherhood CB zong can um ri tikah kan tlamtling ri lo tinak kha si lai cu. Cucaah hi ah hin ti a nungmi pakhat tuah lo awk a ṭha ti lomi pakhat kha ka van chim lai. Nation building hna, state building hna hi dusa dusa tein process i a van kal lai i minung thinlung kha aa thleng thluahmah lai i a hrutmi zong kha a fimmi nih a kan chim lai i kan thinlung kha kan lung a pem ahcun kan thinlung kha aa thleng thluahmah lai i dusa dusa tein state building hna nation building hna hi cu process tein a kal thluahmah lai i kanmah phuaisi pung a chek kho upadi ning ti zong hi ṭawlhnai kal ah cu van kal selaw mah hnu ah ṭawlhnai kan dih tikah cun a dang tein khan nation building hna state building hna kha ka van suai ṭhan hoi lai i a van ṭha ko lai. Natein mah ṭih a nung kho taktakmi pakhat cu hriamtlai phu hi zeitindah kan funton khawh lai ti kha biapi taktakmi si. Atu kanmah chungkhar ah kan chim ahcun hoi 18 detantara ṭamphueh kan ti mu a chekhang upadi ahcun detantara ṭamphueh 18 le CNF hi zeitin ah dah integrated kan tuah khawh lai ti kha chekhang upadi ah kan thlahmi cu hi hna ralkap pawl hi cu e a ti Chinpi asoya tang ah a ummi kakuaizi wunci ṭha na i taizai cicia kuke hmu au tuin tha si ya me kan ti. Cucu nation building caah siseh, state building caah siseh, ralkap kha fumtonak dingah muada upade poma pi si. Cucu tuni tian kan kal kho lo. Kan kal kho lo. Adang ka cu um ri ko seh. Kanmah Chinland Council chung ah mahai hin kan kal kho ri lo. Zeiruang ah kan kal kho lo ti kha ka van hrihfiah lai. Zeiruang ah kan kal kho lo? Kal kho ding a si ko mi kha zeiruang ah kan kal kho lo ti ahcun ka chim lengmang kha kan ralkap bu khi an si lem lo. Kan ralkap bu khawngsawng pawl mu ke pawl kha an si ko. Anmah nih A an ti si ahcun A si, anmah nih kan duh lo ti si duh lo kha si ko. Cucaah tu tiang hin kan kal kho lo. Kha a si ahcun kan kal kho lo i si ahcun kal khawhnak dingah lam Khuasipung a chekhang upade in pate mu base tua in zeidah Chinland Council nih kan tuah rih ti ahcun muara pakhat kan chiah. Cu muara kan chiahmi cu phoi 18 a ummi Detantra phoi CDF pawl hi kan ti. Ah, le CNA pawl hi zeitindah kan tuah lai kan ti ahcun Chinpi asua ṭaphueh ti kan phuai lai kan ti. Chinpi asua ṭaphueh cu khoika zawn ah kan hman lai ti ahcun raltuknak ah Miu tein tai puai te pawl sakhan tein tai puai te pawl hi ah hin hman khawh ding ah vei ralkap ṭhami chuah khawh dah ding ah Chinpi asua ṭap kan tuah lai e kan ti. Cu kan tuah ding cu Chinpi acozah i Kakuzi Wunci pa nih khan ṭhithruai ding kha si. Kakuzi Wunci tangah um ding a si. CNF tangah um lai lo. Kanmah Detantara phuihleriat tang zong ah um lai lo. Kanmah nih kan thimmi Chinpi Kakuzi Wunci tangah um lai kan ti. E ti kan hna tla kan dihlak in. CNF zong nih an hna CNA zong nih an hna tla i Detantara ṭaphui sisi phui zong nih kan hna tla. Asiah cun zeitindah kaungṭhe kan phaw lai kan ti tikah hiti hi kan tuah lai an ti. Kakuzi Wunci ṭhana nih khan kha asiah cun Detantara ṭaphui phui khat ah pahra pahra cio nan ra dih lai ti kha si. Nan ra lai phui 18 kan si ahcun 180 kan si lai cu mu. 180 kan si lai. Cun 180 bak kha CNF CNA zong khan ra ve lai. Kan dihlak i to ya chause kan si lai cu mu. Khakha CNA ta zong um ti lai lo. Mah tia sise a rami Detantara ṭaphui zong kha anmah Detantara ṭaphui i cicia kuke hmu tangah um ve ti lai lo. Cu ve bang i CNF nih 180 a van thlah ve dingmi ralkap zong kha CNA tana CNF tana um ve ti lai lo. I kakuzi wunci nih daizai cicia kuke hmu a tuah lai i a herna paoh ah raltuknak ah a hman lai i cu ralkap cu zeidan ei lai zeidan ding lai ti si ahcun a cozah bak nih phaisa kan kawl lai i nanmah varong zong nih cun one command one army pungsa si khona ding ah kha nan duhpi ve mi si tikah phaisa he na kan kawl piak lai i lakha zong kan pek lai thopan che zong tha tai kan pek lai i equipment zong tha tein kan pek lai i anmah tuni hi ka theih ding ahcun Chinland Defense Group kam lo tawlrelnak in a si lai ti kha ka thei ve i anmah nih khan ṭha te phaisa za kan kawlpi lai i vai hi ralkap hi 360 hi te kan tuah lai i khoika paoh ah raltuknak ah one command one control bak ah kal thluahmah lai i ral kan tei lai ti kha kan fiang. Khakha mah kha pakhat kha an dih ta cun CG le cin si cu tintan si so si lo CG le cin khan tuah lai cu e ta su hmu ta sei hmu ti kha anmah te an i thim lai anmah te an i thim lai abana bi a kanmah CDF Mara nih ta sei pakhat kan thlah pahra mah kha ta sei hmu kha CDF Mara sa lai e salai ma te khan kan tuah lai kan van tia kan tha tho tuk a tho tuk tikah Kanmah Detantara pawl nih an duh hoi ti lo. An duh hoi lo ti cu cheukhat cu an duh ko na tein kha mu. Cheukhat kha an duh lo. Cheukhat cu a kan thla kho lo e cu kha mah ka cong kan pia lengmang e. Voi hnih tiang kha mah kha an au i voi hnih a voi hnih te kanmah CDF Mara lawng nih khan bia kan ngai kan phan. A dang pawl cu an ra an ra lo. Katia kha kan lung a dong tuk. Chinpi acozah lungdong tuk ve ka kuzi ngunci pa za lungdong ngunci cho za lungdong kanmah Chinland Council hna kan lung a dong zei piatana dah si tiah cu kanmah detantara lei CDF pawl i piatana si cang kha kha puinpui lin te wung khan cu mu kei detantara lei ka si tikah kha bantuk hna kan tuah duh lo cu zero nga dah kan tuah duh lo i fom tawn cu mu kan duh lo Khakha ruah ngai hau. Kei cu ka ti hi hi kan duh lomi hi kanmah sinah hi ana hna um ti lai lo i vei khika lei nih Chinland Council hna Chinpia cozah hna nih a kan u dih lai ti hi maw an phan hnga ka ti ba. Cucaah kanmah detantara ṭap phuai vei CDF usawngtu pawl hna hi cungah hin kanmah nih anmah kutai usawng a phuai wing kutai te an i tel ko i cuti kan tuah lai timi an kurian tialmi an ke an hro ko mi hi cu aw kanmah hi hi bantuk i fumtawnnak ah a duh lomi tazakha hna kan si ko lai ti hi ka lung chungah um ngai. Cu te cu mipi nih na kan theihpi hau. Khati kha kan tuah ahcun tu cu pathama to cu an di dah sau tuk cang lai. Ral an tuk cang lai. Mah hnu ah kha duty ah to an ra lai i ralkap kha felfai ngaimi thongkhat kha CNF ngaya detantra ngaya ti kha kan fumton lai i cucu Chinpi suat ṭap phueh ti kha um lai i fumtonnak ah khan a ṭha tak lai. Kan lung zong kha aa rual fawn lai, ral zong kan tei fawn lai. Cu ti ti lo i ṭiau tapau i Oi a tlangria tho bal tu i vin tho cio lo ti kha atu tian cu kan tu kan chim pen tikah zeihmanh a tlamtling lo. Ral teinak ding zong a fawi lo. Kan lungrei hi a thei cu khong leng ko. Kha ralkap te kha rak tuah cang u law rak tuah cang u si law ralkap hna kha thongkhat hna kha van nei cang u si law vei khoika hmun ah ral kan tei lo nan um lai lo. Atu cu zong par thlei bantuk i van in thaw law ti kha si mah cu cu a ce kha e cu an ti tikah hi hi kanmah lutlai pawl hi ka ti lengmang ko kan ṭha lo ee ka ti lengmang kha si. Cucaah atu ralkap khi hi bantuk kan fum tawn kho lo tikah a dang ngai kan um cio tikah tantian hai i nei pakhat le pakhat i tantia i nei tantia a nei khomi mi hu mi ṭha an si lo. Mi popo ah tantia nei lengmang mi mi pawl hi mi ṭha kan si lai lo. Cucu kan lungre a thei mi si. Cucaah mipi zong nih rak kan theipi u. Zia a ṭhami hi khua kan khanmi hi a tlam kan tlingter kho lo. Ho ruang ah dah si? Kanmah khawngsong pawl kan si ko lo maw? Kanmah Chinland Khawngsi chung zong ah hin. Cucu i sersiamnak reform a tuah ngam lomi cu zei ruang ah dah? Cucu mi ṭha kan si hnga maw ti kha kanmah chungkhar ah hin vei tuah kho dingmi kan tuah khawh lomi hi ka thinlung ah fak ngai i rianṭuan zong he thathawh ding zong he har ngai. Cu te cu mipi rak kan theipi u ti kha ralkap kong he pate i a hmasa bik ah van chim ka duhmi si kai lawm. Mm. Sia kan i lawm. Si kha kha mipi nih kan man i fian a van herh ngaingai mi. Cucun kan i fian lo tikah khin ṭanh ding a simi zong cheukhat cu tu hi thachiat le phunphai lo kan i la hna le thachiat awk zong ṭha lomi si atu kan si i kha tikah khan kha bantuk structure umtuning pawl ṭanpi a herh zia le ṭanpi lo awk nan ṭhat lo zia kha a poinak zong kha khati fiang lak fiang lak van chim kha atu hin a van biapi ngai rua tiang ka ruah i si kan in hal ṭhan lai tin van pe ṭhan ti lai Pu Thawng nangmah in teh van i thlak law biahalnak zong siseh lungbia zong siseh. Si. Pu Pu Bawi Pu Bawi kong hon la hin cun bia van ruah ding hi tam ngai. Vei ah ani hi theih ṭha dingmi mi tampi nih an chim ngam lomi pawl khi fiang deuh i mipi theih ṭha van kan chimh tawn le Pu Bawi kong na cungah kan lawm tuk timi kha hmasa ah van chim duh i atu na van chimmi kha a har zong a har bak lomi si. Minung tampi zong si lo i ti. Na chimmi chung khan vei ah van nolh ṭhan ko rih ning law CDF ah khin a tlawm bik ah vei ah a za hrawng tal cun an um viar caw. Kan CDF kha mu zahnih maw zathum maw zali maw zanga zaruk ti an um viar le atu i na van chimmi kha atu nang hna lamang cun pahra cio na van ti kha pakul cio hmanh fawi te ai thawh kho ding an si. CNA kha cu ready ah hi chia ko sih an nih kha cu mu zik an ready ko la tiah kan hei ruah i atu na van chimmi kha phoih hlei ret chungin minung pahra cio pakul cio timi kha a tlam nan tling kho lo a kong ṭhen nan phaw kho lomi kha khate a thar in van tlamtlinh khawhnak lam nan hmu kho lai maw? Asiloah nanmah Chinland Council nih nan tlamtlinh khawh lo ah aho kan rian cio dah a si timi point te kha aho kan rian cio hi dah a si? Tahchunhnak ah keimah pumpak Thantlang peng ka si le Thantlang CDF hruaitu hna cungah maw vei ah kan chim kan rel ve cio la tahchunhnak ah ka chimmi mu cun Hakha CDF sporting pawl hei ti ko sih Hakha CDF lutlai pawl sinah maw kan chim ve cio hna la kha bantuk ṭhiamṭhiam khan aho paoh Lautu Zophei aho paoh kha ti hi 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 ramchung he ramleng he kan bawmh a herhmi si ramchung nih an tuah duh lo si si ahcun Kha bantuk i ral dohnak i a vei ah san a tlai dingmi kha tlangaunak zong kan au ding si ko. An tel khi dothlennak ah kha hi tluk in harsa tuk in ti minung nunnak a liam cuahmah i biatak te i ral kan doh duh ṭung lo si ahcun kan ngol ding si cu kan mipi kan thi chin lengmang la cu a thimi tam tuk kan thi cang. Kan thih rihnak cha cun ti Min Aung Hlaing zong kha kha kan uk ko ne zeiti tha kan doh kho lo te ti zong kha kan va chuak te kho men ko. Kan duh zong duh lo zong ah duh thimnak lam kan nei ti lo a si si ahcun kha dirhmun zong ah kan phan khomi si i ka van hal duhmi cu atu na van chimmi hi a thar in tlamtlinh khawhnak lam zeital um maw? Chinland Council nih a thar in van zuam piak awk a ṭha lai maw? Na kan tlamtlinh piak kho lai maw timi te kha a phi van um law seh ti ka van duh caah te te kha ka van nolh. Ka lawm. Kan tuah lai. Tuah lo awk ngah lo. Kan tuah lo ahcun kan thi dih lai. Tei zong kan tei fawn lai lo. Phayu phaye kawl pawl nih mu phayu phaye an ti mu. Atu cu kan kong cu keimah nih ka thei cu. Keimah kong cu keimah ka thei cu. Ka rianṭuan hawi pawl kong cu keimah nih ka thei cu. Anmah zong nih keimah kong thei cu. Kan chene hi ka thei tikah tuah lo a ngah lo. Kan tuah hrimhrim hau. Kan tuah lo ahcun kan lo ko lai. Ka chim duhmi cu tuan tein kha rak tuah cang usil law hi bantuk thil kan ton lai lo ti kha ka chim duhnak si. Ka Zeiruang ah dah thil ṭha ṭha si ko mi hi kanmah Kaungsong pawl nih hi bantuk hi kan nawnnok ton ti hi van chim ka duh. Cun supporter pawl zong kha kan kong hna hi ṭha tein na kan thei hmasa hau. Na kan thei hnu kha cu kan hmai na kan zoh lo ding kha si. Ziah keimah hmai hna hi na kan zoh ahcun a phuasi pe rok lai cu ka ṭhat lo ahcun ah khatin deuh kha si lo khati deuh kha si ka ti. Eh a min cu ka chim lai lo. Ah nanmah le khongsong pa mo supporter si. Ah a lung kha fak tuk le a ka chawn i Zabawi bia nan ngai lo a hlan te ah CNF ah i phone ko u kan ti hna le bia nan ngai lo a ka ti le kanmah nai upa pi si tikah ka zeihmanh ka hol lo dai te kum ko zia kha bantuk bia kha chim khawh ti ahcun a lung fak tuk ruangah ka si ka theithiam i CNF CNA na kan i phone duh lo ahcun mah atu ka chimmi tal cu tuah hau ca Chinpi a sua ṭap tal cu tuah hau ca Chinpi a sua zong tuah duh lo. CNF CNA zong i phone duh lo ahcun cu bantuk hriamtlai phu cu VC zong a dir kho lai lo. Mu a dir zong ah khin hman awk tlak ralkap zong an si hlei lai lo. Ralkap cu a har tuk, a har tuk. Ochozi nainganzi bantuk si lo. A uk fawi hrimhrim lo. I fumtonak ni zong a fawi lo. Kanmah CDF popo khi zo ko hna u law kha a hlan ah ka chim lengmang ko cu kan inn ah a zor ko cu kan inn a zormi cu kan ṭhat lo ruangah lawnglawng a si lai lo amah a ne ṭha hrimhrim kha mu zeitim he Mara nih cun ralkap cu zungzal tian cu kan nei khawh lai Hakha nih cun ralkap cu zei zeitim he Hakha ralkap cu nei phung si lo cu ta hmailei cang ah cu mu lawlaw se tawhlanzi pitu thu dothlennak ruangah kha lawlaw se kan nei mi si cu Atu hi ZC caan ha ah aa ruatmi zong an um sual lai i ti ka phan ngai. Kanmah Mara ram hna khi democracy kan hmu tiah Mara ralkap kan tuah lai an ti sual lai ti ka phan tuk. Mu ram a ṭhat tikah khi mu kha bantuk a si lai lo. Ralkap cu Chinpi ne ah hin Chinpi ah ralkap cu pakhat lawng hong um ding a si. Khakha thei theithiam ding a hau. A lawlaw se kha cu dothlennak a pitu lu nih kan duh cio ruangah khan CDF te kan rak um cio i Khate kha nganter ding si lo. Khakha tamter ding si lo. A zi a chin tein kalter ding si. A zi a tuem hma, a zi chin to. Ka ti lengmang. Kanmah de tantara pawl cu a hlan bantuk e thong khat kan nei e, zanga kan nei e, zathum kan nei e ti kha khakha si ti lai lo. Atu cu ei ding hmanh kan nei ti lai lo. Hmaan mi si. Kha ruangah khan kanmah pal ruangah kha si lo. Mu de tantara pawl kan ṭhat lo ruangah si lo a caan hrimhrim le a cheni nih khan mah lei kha kha kan panter ding kha si e tampi ralkap nei a hau lo ka ti lengmang le tantara a sin cu Chinpi a sin hi cu CNF CA ne hna siseh Chinpi a sua ṭaphuai kan tuah khawh ahcun ralkap tampi nei a hau cucu kan hruai khawh fawn lai cu ti ti lo i pentlang te nih cun ralkap tampi nei khawh si lo nei phung zong a si lo Khate ka van chim lo lai aw. Cucaah mipi nan lung fiang seh. Abana bia aa nei cemmi CDF Thantlang khi zakhat siseh law kei cu a za diam ka ti. Zakhat nei hna u sile upama mu. Pa tein ral tu khomi biatak tein cawl khomi kha zakhat nei selaw a za diam. Mah te khan com khom fawn lai. Cun ṭha tein zohkhenh fawn lai. Ameina kha hmu um fawn lai. Khate kha si. I CNF CNA tu hi cu Chin level a si tikah khan tampi zon nei kho lai. Command control zon tuah kho lai. Khate kha si. Cucaah GC cu kanmah pentlang lawng te hin mah te um lengmang hi cu a si kho lai lo. Ralkap kha ka ti duhnak si mu. Ralkap hi. Cucaah Chinpi a sual ṭap te hi tuah u si law voikhat kan thlak hei pahra siseh cun an dih hnu ah voi pahra kan thlah ṭhan i si le ci khan tuan tua lai i mah an ralkap pawl zong kha atu van chim ding ka van tlawlmi cu abana bia ah Mara nih pahra kan thlah nau ah pahra pakul kan nei ahcun mah pakul Chinpi a suat ṭap phuai kha mula painsin mula painsin cu CDM Mara te kha si ko lai. Kumhan tu cu lesi command control a pek tu cu Chinpi a sua kha si lai. Cu ve bang i Thantlang nih pahra rak thlak ahcun mah pahra te kha museum painsin cu Thantlang CDF a si ko lai. Natein ral tei khawhnak ding ah command control tuahmi cu lawlaw se Chinpi a suan i khan si lai. Cucaah a ṭha kho taktak. Cu ve bang i CNF tangah zong kan um lai lo ti kha kan chim lengmang. CNF nih kha CUC cheu pakhat a van thim lai kan ti cu kanmah CDF pawl nih CUC cheu pakhat kan thim ve lai i anmah nih cu an hruai lai ti cu si cu. Cun AQG an ti i mah kakuzi ngunci ṭhana ahcun CDF pawl tam deuh an i tel lai i CNA hi pakhat te aa tel lai i AQG hna kan tuah lai i mah kha kan hruai lai ti kha si ko i aho hmanh nih hin vei lewa ci o hi an kut tang ah kan um lai lo pakhat hmanh um lo a ṭha tuk. Cucaah na va kan halmi cu atu i a simpi lomi ruangah kha ka lung a fak ruangah ka van chim i si. Kan tuah hrimhrim lai. Kan tuah lo ahcun nga lo Chinpi sua ṭap huai hi ti kha van chim ka duhmi si. Hin hnu ah a awngmi zong kan awng min te ko lai. Minung hi a thinlung aa thleng khomi kan si i keimah ka ṭhat lo ruangah kanmah CDF Mara kha tuitam ding a si lo. Anmah CDF Mara cu anmah tein khan sungphia paingkhuan neimi an si. Cucaah lu pawl hi kan biapi ko ee. Ṭhat lei na paopaoh ah hi cung phun tein bia hi ngai u si law tuah zok u si law kanmah caah a ṭha ding kha si. Atu hi kha Hakha kan tuk lai, Thantlang kan tuk lai, Tidim kan tuk lai ti ahcun kha bantuk ralkap ṭha ṭhin kan nei lo tikah tlangria i thaw bantuk rak i thaw cio ti cu a har tuk cu. Khate kha upa pawl nih khan an theih tikah ah hi bantuk kan tuah lai kan rak tinak kha si. Cucu a tlamtling te ko lai ee natein nau tato nau chia tua lo a tlai tuk ruangah khan sung sung hmu tampi um ee ti kha van chim ka duh i cun a pahnihnak ah van chim te ding ka timi cu Detantra Ochoji kong ko hi vei duty a pai ah ka van chim te ding si selaw kai lawm. Siseh, siseh. Na ve ah Dr. Boy, bia hna dang van tan na duhmi maw? Va hal ding ka nei rih na tein fa a bat hna ba deuh sual la le. Sa Boy kha bia kan chimter tu. Amah lawng te ngol lo kan chimter sual la tiah. Mah hna van tan ta na duhmi. Si a ten zong van ten pa van i ten pa ko sila si. Atu na van chimmi pawl hi Kei cu nanmah Chinland Council leikap zong hi nan chambaunak pakhat deuh si ko rua ti ka ruahmi cu mipi hi nanmah tein convince nan kan tuah lo. Nan kan convince kho lo. Kha tikah khan kanmah ruah paoh kan ruat cio. Khi kan ruah ngai dang lul cio mi kan hei chim cio le tikhan kan um hna i pakhat le pakhat zong hi kan hmun an khat hna lo le a cuticun Chinland government Chinland Council cun an ti timi taktak hi tu ah hin inform kan si lo convince kan si lo. Kha tikah khan khi mah ruahning cio khan khi kan um hna i atu na van chimmi pawl structure khi general structure te kha kha mah kha cungah khan zindah kan cawlcangh lai ral tei khawhnak thazaang zindah kan neih khawh lai i quality a neimi ralkap zong kha kan neih hna lai i ti pawl kha nanmah lei kap hin information lei kap kei cu a chambau deuh ko. Atu ah hin kei cu chim ko ahcun keimah ka rak tlun lio ah khan Camp Victoria khan kan pu le zong an rak tling dih i saherh bia te ka chim tami hna cu ka chim vemi cu vei media hi Khi Chinlung Media ti bantuk, Chinland Club ti bantuk kanmah Vaurawng zong kan si ah khi kadang kadang zong si ah hi bantuk hi rinh hlah u. Nanmah bak in press conference bantuk cucu nanmah nih nan voice bak khi direct bak khi kan theih khawhnak hnga ding hi a herh bak mi cu a ming bantuk khin nan rak chimnak zawn i media outlet hi nan neih hau. Mah kha kan rak ngaih cio lai i number one ah mah kha ho paoh nih kan ngaih dih lai i khi khuacaan khuacaan ah tahchunhnak ah Vaurawng nih kan in sawm hna lawng ah kan kan in sawm hna nan chim kan in sawm mi hna nan hei chim i khakha cucun ka dang ka dang sawm mi nih khin an chim an sawm mi hna kha an an hal mi hna kha an chim i khati men khan mipi nih hin supporter pawl mipi kha a biapi bik i thazaang chuahmi supporter kan si tikah khan kan i fiang ti lo khakha le hi zawn te hi nanmah le kap khin mipi nih nan nan duhmi thil kha nan i tinhmi kha fiang tein kan theih khawh nakhnga ding hi media outlet khin nan i tuah lo nan i tuah lo tikah nan policy le nan kalning pawl kha fiang tein kan thei kho ti lo i tuah ti kan kan umnak zong si ti kha ka hmuh ning ka si i aming bantuk khin dothlennak a si caah hin ah tin thin kan kal lai hi ti a herh hi cu nan duh zong duh lo zong nak tuah cio a hau ti bantuk khin aming bantuk khin rak rak ra tawn selaw message hi tangka cu nan thawh hrimhrim hau cu bantuk khan nan rak thawh cio hrim hau nan thawh lo cun hi kan thi dih cang lai hi nan thi lo cun ral kan tei kho lai lo ti bantuk khan nan kan ti ah khan cun khan nih khan tampi khi mi thinlung a rian a ṭuan hnga ti khi cu ka hmuh ning ka si i atu na van chimmi pawl khi kha pawl hi pehtlai zong siseh hi pin a dang zong tampi cu a va um rih i mu kha zawn te kha na chimmi cungah khan comment keimah pumpak mu ka ka ka, ka van tuah duhmi ka si. Oh, maka te kha a caan lio te si comment van pe ta ka van duh ve mi te a vai ah biaruah in van ruah pah ko hna usih law. Khate kha tu sa sa bawi na van chim bang khan Dr. Bawi nih a van pe i van chim mi kha a hmaan tuk mi si. Tahchunhnak ah kha pawl thil nan i timh tik ah khan Ngaingai te si ahcun supporter pawl cu power cu kan nei lo. Asinain supporter lo khin nan nung kho ve hlei lo cu. Nanmah lei zong kha supporter lo nan nung kho ve hlei lo. Le kha bantuk thil te kha thil pical a si caah kan tlamtling khawh nakhnga ramchung ramleng i bawm hna usih law timi pakhat le pakhat theihternak um kha cu ralhrang zong nih theih ṭha si cu kha pawl thil kha cu a poi bak lo cu theih ṭha si ko mi tampi theih ṭha si sitbiu ha si lo i mu theih ṭha lawng te si aho kan ca cio ah mipi nih theih ṭha si ko ca khan kha bantuk te kha khi rak na theihter cio hna usih law nan ruah ning zong khan a tlam rak tling kho men timi khi a tling ko lai ti zong khi ka zumh ngai keimah pumpak in mu le kha bantuk te kha zei kan ti lai hmailei tu ah atu thaizing kip tu bak tu hin van awt khawhnak lam tu kha a luan ciami cu kan kal tak cang zei khom sia a luan ciami cu khirh awk ṭhat ti lo ca khan a tuan bik in te tu na van chimmi kha vang kan ruahpiak colh u law Tahchunhnak ah hi ti ko sih, kha bantuk chung i ai tel duh lomi CDF an um si si ahcun uh, vai kan i theihter cio hna zong kha thil ṭha si ko lai ti kha mu uh, ka van nolh duh. Dr. Roy Alom. Ti sima cungah khan atu ka van chimmi cungah khan nangmah nih khan na ti van van kan chim piak ta lo atu media outlet lei press conference bantuk a herh caan ahcun union address ti bantuk mu a herh taktakmi kha a ming bantuk khin nanmah nih khin a rat dingmi hi a herh i mah kha cungah supporter pawl nih khan khua kan rak ruat cio hnga. Atu cu supporter pawl nih khan zu paoh a chak mawkmi bantuk hna kha nan lawh caan kha a um i chak tlaihmi bantuk hna nan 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 lo i kha kha ve kha kha ti a bing tiret deuh khin thil a ummi kha a lo i hi zawn te hi nangmah nih van kan chim kho ṭhan lo ti ka van duh ngai. Aw si hman e. A dothlennak cu ralkap lawng a si lo. Kia mipi na ummi lawng kan si lo. Nanmah supporter cu nan biapi tuk hnga teh. Nanmah supporter hrimhrim zong cu chim ka duhmi cu a phuai lai phuai lai num ve cu a bia CNF TNA vai a support mi group nan um i pentlang cio in a support mi group an um. E chim duhmi cu ka pala cu rak ka ngaithiam ko u law mu. Anmah hrimhrim khi kha bantuk in i fum tawn ahcun a cit dih lai i ne ah kha a bi chin lengmang lai. Ne a bi tikah kan i hlum tinak si. Nia hna khi kan hmu ti lai lo i supporter hna ah kaa tel ti lai lo ti hma nan phan pa rua ka ti ko e. Nan support nan support cio cu ta. Kha kha si. Vana bia CNF CNS a support mi group zong kha CDF group zong nih khan cheukhat cu a domi zong an um kho men lai ti ka ruah. Ka pala cu rak ka ngaithiam ko mu. A nanmah lei zong cun nan biapi hrimhrim. Cun a pahnihnak na ka chimmi cu a hmaan tuk. Media lei ah hin kanmah thil kan tuahmi policy mipi nih theih khawh ding hi chimnak caan a tlawm tuk. Media um maw tuah khawh si maw kan tuah ko tuahmi zong um ko. Cun tuah khawh zong si ko. Natein a kanmah a minung hrimhrim hi kan ciangkuang lo. Ṭha tein ka chim lawlaw ko lai. Kan i biatak lo. Kan i biatak lo. Kan min a chiat lai i zeiti ah kan ti sual lai kan a tlamtling lo ahcun ningzah kan phaw lai ti hi an thinlung ah hi cheukhat a um ti lai lo rian ti ka ruah ko cang. Ah ya re bei kan tuak lai ti bantuk kha mi hna nih a kan huat sual lai. Ah zei mi thokhan ha lo i kan um sual lai i hi hi ka chim a ti bantuk lua lai an um mi hi kan um pa ve. E dawtnak taktak hi an nei lo rua tin ka ruah pah. Ka pala cu mu ka dang siseh. Cucaah hi bantuk chim ding hi caan zong hin kan nei ko. Chim khawhnak ding platform zong um ko rih kan chim duh lo ee. Ruang ma sing hnga, kan huam lo ma sing hnga, zei kan rel lo ma sing hnga ti tu khi cu kan i biatak lo ruangah maw si ti kha thabawi kha van le ning law. Cucu siseh law, cucu hriamtlai kongkau ah siseh law, cucu kan hma kal lomi le hmailei caan ah kan i fumton kho lo ahcun ti zong an nungnak kong kha ka van chim kho siseh law atu cu Detantara Ochozi lei ah kal tuah usih tin ka duh. Detantara Ochozi hi hriamtlai phu he hand to hand a kal ding kha si. E Ochozi hi Chinpi level Ochozi hi cu a piatana ti lo. Atu ka van chim bantuk kha a zi a tueh hmah a zi a chin to mu quantity to quality ti kha ka chim duhnak si. Tuzin ka bia ka bia a tlangpi hi mu. Ralkap zong kha detantara lei hi tampi kan her lo. Tlawm hman ko hing law tlawm ko seh law a quality a ṭhami ralkap siar u sih ti ka duh bantuk i khan detantara acozah lei detantara lei hi quality a ṭhami a fekmi ochoji to usi ti hi ka van chim nawl lai. Cucu state building he aa saimi a si. E Chinpi level hi vunci pahlei li an um i vunci hna kan sawt cang lai. A rau hlan ah vunci 14 kha vunci thana hlei vunci pahlei li kha pasarih ah kan sawt te ko lai. Council nih kan sawt te ko lai. Ka ka cu a zi chin ah kan kal cang lai. A zi a tuai cu kan kal ti lai lo tinak kha Chinpi level zong ah hin kan tuah te lai. I detantara ochozi khi a biapi mi si local government ti kha si. Ralkap phu kha 18 an si bantuk i ochozi kha 18 a um ve. Natein CNF cu ochozi ah cu an i tel ti lo, an i thlak khawhnak lam um ti lo. Kha kha cu CNF kong kha zeihmanh ceihdim khat ma um lo. I detantara a phuai pawl kha CDF i a neimi CDF he aa tel vemi detantara ochozi 18 kong kha ka van chim lai. Hi detantara ochozi hi Zei in a rak thok ti ahcun tawlhanzi a phuai si in a rak thok. A hmasa ahcun Detantara Ochozi kha fiangfai khawh in tuah khawh kha si lo. Cucu a hmaanmi a si. Tawlhanzi a phuai si kha rak um hmasa lai i CDF nih khan a van tlaih chih. CDF ah khin Kakuaizi le tlaimi an um i Ochozi le tlaimi zong khan um i cucu i cawpawi in khan an kal. Ochozi zong khan mah nih an kem chih. Khati ah khan caan kha a van kal cang i mipi zong khan lung van pem tikah atu i kum li atu cu kum li kum nga kan phan deng lai hi. Mah de tantara Ochozi hi tha ngai in kal seh ti kha ka duhmi a si. Cu de tantara Ochozi cu ngandam te i a kal khawh ahcun a ralkap zong kha ṭha ding kha si. I lambar one ah mah de tantara Ochozi tang ah khan CDF an timi de tantara ṭaphuai pawl hi an um hrimhrim a hau. Cucu tam deuh nih cun an zul kho cang. Detandra sisipuai ah hi mu tam deuh nih cun an zul kho cang. Cheukhat cu an zul kho rih lo. Ralkap nih khin nawl nei deuhmi khi pakhat pahnih te um. Cun tam deuh khi ralkap le Ochozi nih khin an cawpawi an an kal. I cheukhat hi cu Ochozi tatat a kal cang i ralkap kha anmah Ochozi tangte ah kha ṭha te an chia khawh i ralkap ṭhan an chuahpi kho. Cucu atu i kan kal ning cu si. Cucaah kan i timmi cu Detantara Ochozi ah khi Detantara Ochozi ti cu nan i fiang hnga maw? Detantara Ochozi ti cu Myone Ochoyi Deta Ochoyi kha si cu a hlan ah ṭhuaiṭhuai Ochoyi nih a rak mi pawl khan si mu. Mah kha upama aa nai bik ah tahchunhnak ka chim si ahcun Thantlang Myone Ochoyi phuai khan um lai i atu cu Thantlang Kawngsi ti kha si amah Thantlang Kawngsi kha Ochoyi cu si i mah tang ah khan Thantlang CDF kha um ding kha si. Aw kha bantuk te kha ka chim duhnak si i Cucu piang ngai tein ochoji hi tuah kho usih law tiin ka duh. Kan ralkap zong hi kan ochoji kuttang te ah khan ṭha tein CUC cho kha a san cem si selaw ralkap lei cu ti kha a cung ah hin kakui taung khan um selaw kakui taung khan cung ah hin ochoji hmun ah khi um selaw ti khi kan duhmi si. Cucu her chet i kan kan tuah cuahmi ma ma liu si. Khate khan kan theipi ding ka duh. Cucaah data kho ahcun kanmah Chin State building hi ah ṭha tein kal kho ding kha si. Cucu Chinpi asuya ko taung Chinpi asuya kan i tasin Chin le Council ko taung khan ya me ti si. Cucu a chekhang upadi 2023 ah ṭialmi si mu. E ochozi khi ṭha ngaite kan kalpi kho lo. A zi a tuai i kan kal rih. Cheukhat cu ṭawnhlazi a phuai si bantuk hi a ummi zong kan um rih. Ṭawnhlazi a phuai a si ti cu CNF CNA khi ṭawnhlazi a phuai si ti ding kha si. Upama nan tabo pau na ding ah ka van chim ahcun Matupi Tamhati nih Tamhati le Tamhati nih khan an kuai cu aw Tamhati khan kuai ṭhan cu aw an anmah cu ochopi tu ochoji kan duh ti lo an ti MRO Min Song CDF Matupi tiin kha an i tuah MRO ti cu Matupi Revolution Organization ti kha si organization ti cu a phuai si tinak kha si ochoji taktak kha si lo e Kaungsi ti ah khin cun ochoji kha rak si cang. Amah ti ah khan anmah nih cheukhat nih a hi hi a si kho lo ralkap nih ukmi cu lene kai a phuai si nih ukmi cu a si kho lo an ti Chin National Council Matupi ti khan ochoji khan tuah ve kha khan buainak kha si. Cu ve bangin fianglak in ka chim ahcun CNF CNA ti cu Tawnhlazi a phuai si an si. Ochozi an si, ochozi an si lo. Mu. Detantara ochozi zong an si lo i Chinpi ochozi zong an si lo. An min hrimhrim hi O nih a di cu organization ti si cu front ti si cu. Cucaah Chin National Front cu anmah CNA ralkap bupi hruaitu ding Naingayi party an si. Mu Tawlhanyi party an si. Annih khi vei Nainganyi le Ochozi kha anmah CNF hruainak ding ah khan tlaimi si. Cu ve bang i cheukhat cu CDF ti khan kan rak uk cio tikah a CDF nih khan Ochozi kha tlai chih i ralkap zong kha tlai chih. Atu cu si ti lo, Detantara Ochozi upade zong um cang. Detantara Ochozi upade a um tikah Thantlang Council nih khin Detantara Ochozi a phuai can si i an tang te ah khin CUC cho chuinak in khan Thantlang CDF khi a rak um ding kha si. E naingan ya thu simi CUC cho cungah um dingmi Kakuyi Tawun Khan kan ti lai cu Detantara sin cu Chinpi sin cu Kakuyi Wunci kan ti. Mah tang ah um ding a si. Cucaah atu i Chinland Phusi pung a chekhang upadi hrimhrim ah hin CNA khi CNA khi khoika tang ah dah um lai ti ahcun CDA pawl khi khoika tang ah dah um lai ti ahcun kanmah kakuizi wunci tang ah kha um ding kha si. Aw khate kha nan lung kha rak peng ding ah khan kan phuasi pom khong kha ka van hrifiah mi si i Detandra Ochozi hi a hlan i an rak tuah cia mi si tikah khan a zi a tueh pi in an rak tuah sual. A zi tueh ti cu a banabia ah upama ka van chim ahcun Hakha CDF ti kha rak um i atu cu Detantara Ochozi pungsan kha thleng khan duh i a dihlak cun thleng kho rih lo. CDF Hakha Central Council ti khan an min khan thleng i cu zong cu vei an cawpaw rih ka lung ca tling rih lo i Hakha Council ti te hna kha si ahcun khakha cu Detantra u chuzi fiangfai te um cang ti na kha si atu cu CDF kha tel chiri CDF Hakha Central Council ti kha si le an cawpaw rih i kha zong kha vei minung tampi nih khan an rak usong mi kha si. Buhu Committee a um rih, CEC Central Executive Committee um rih, OB um rih tikah khakha cu Detantara Ochozi pungsan si lo i EAO bantuk a simi ṭawlhlan yi a phuai a si pungsan kha si. Cucaah mi tampi khan a tel. Kei ka duh ning ahcun Detantara Ochozi hi cu mi tlawm tein reform tuah hau. Abanabia ah tuattan ko u law a hlan ah Masala chan lio i party council chan lio khan party kha party ukatha a phui win ti khan um i an tlawm te ko lai. Cun Thantlang Myone Council hna kha mi tampi an um lai lo, an tlawm te ko lai. Aw kha bantuk te khan a zi chin ni kha kal u si law a zi tuai hi cu reform tuah u si law Thaikho hi tampi chia ti lo i thaikho hi tlawm selaw cici lili te hi kan usong long long ah kan thinlung ha rual lai piatana zong a tlawm lai mi kan tam deuh hin piatana he a tam deuh kanmah Chinland Council zong nih kan rak theih kho lomi cu Ngunci ṭha hna hi hlei sarih kan tuah lai suai saunak ah si lo chin kha kan duhmi si ngaingai tiah cu kha si lo chin kha ve kan kawltum kha kan khen lem lo buainak tu kha tam deuh bantuk kei cu ka hmu ko i mi tlawmte deuh hin si u si law mi tlawmte deuh hin si hna seh law cici lili te hin kan kal ahcun piatana tlawm lai tiin ka hmuh kan tama hin cun pakhat in khika lei tawng piu miau pui miau pio kha kan si lungrualnak he a um kho lo cucaah detantara hna hin cu detantara kongsi hna hi cu kanmah ochozi upadi ah khan cun a tlawm bik a tam bik ah 25 tang cu nan phuai si lai lo kan ti. Atu hi 25 tam deuh lawng khan si. Kaung song hi kan tam tuk tikah kan lung hi aa rual lo ee. Kaung song hi tlawm deuh cang u si law kan lung hi aa rual lai ee. Detantra lei kap zong si Chinpi zong ah siseh ti kha Ochozi kongkau kan buainak kha tlawmpal te ka van hrifial mi a si. Cucaah mi tam hi ngaingai ti ahcun lungrualnak lei kha si loin lung kuainak tu ah hi a si i mi tlawm deuh ah hin lungrualnak he a um deuh lai. Hi hi kan ralpal ko hme maw aa lo pa win yi ti hi cu ka duh ko na te aa lo pa win ya me ti cu a si kho lo. Cucaah aa lo pa win yi hi fumtawnnak ah hin a ṭhathnemnak he um lem lo i kuainak he tampi um deuh e ti kha. Cucaah pawin ti pawin ṭhaitu ti hi cici lili tein khuaisi pong hna hi tuah u selaw di tantra lei hi a ṭha deuh lai e ti kha sau nawn in ka van hrifiah mi si kai lawm. Kan i lawm. Mah kha kanmah cio zong hi kan i fiang nan chim lo cang ahcun kan i vei khaka va lak awk cum lo i kha kan i fiang cio hna lo i cucun van i fian ti zong ahcun na chim bantuk khan a kong the van phaw taktak awk zong kha a van har ngai ve rih tikah khan sin na van chimmi kha a van fiang pah ngai i kha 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 van ruah awk ngai te khi si. I atu ah kan van theih pah cio mi cu atu ah hi naihniam bik a simi Thantlang hei ti ko selaw kha zong ah khan atu a bik khin ka bantuk a phuah si ngaingai kha si lo khin CDF Council ti bantuk nih khin a tlangpi cun tu khi a kan hruaimi khi a lo i a dik dir kan va theih lo tikah cheukhat nih cun a hi kum caan kum thum kum li van kal cang i Khakha cu a hramthok lio kha cu aho zeiti si hmanh ah ralkap kha vei hohmanh kan rak theih bal lomi kan ton bal lomi si tikah khi a sining paoh kan van si ta ko i atu cu thil sining te zong kha van i fiang pah cang i hitin a si awk si tin a si awk si timi kha zapi common sense zong hin kan van i fiang pah cang i Kha tikah khan ralkap uknak kan duh lo ti a het kan do lio ah khan kanmah kanmah karlak te zong khan ralkap hna i ai ukmi bantuk hna kan lawh ṭhan lila khan cun kan dothlennak kha sullam nei lo bantuk khi a si dingmi kan si tikah khan hi cu ruah a phu bak cangmi si upa lungfim deuh khuaruat kho deuh hna kha detan Ochoyi ah khan cun van telh hna a thiammi anmah le khi an thiamnak zawn tete ah khan a lungthomi a thiammi hna kha van telh hna i cucun ralkap leidang deuh ka ti i van kal kha cu atu a caan bak cu van si cang i Chinland Council nih mai hi practice nan tuah khawh nak hnga dingah biatak deuh in mipi convince nan kan tuah i cucun nanmah zong nih media outlet zong kha nan ser i ti atu ah kanmah vaurawng ti bantuk zong siseh ah bantuk bia chim kan duh kan in cu kan in chim tawn ko na kan kan i open peng ko i kha cu bantuk cu chim kan duh chim a herh hi nan ti po khan cun vaurawng hna cu chim khawh a si peng ko ready kan si ko i ka bantuk ca khan a dirmi kan si ko i kha tikah khan kanmah nih hal chommi chim chom si lo khin chim a herh hi kongkau chim kan duh hi kongkau mipi nan theih hau nan timi kha theihter lo hmanh si lo khin herh taktak mi kha cu aming bantuk bang zong khin ah hi cu kan herh hrim hi nan tuah lo cu si kho lo ti bantuk zong khin nan kan ti khi a hau ti khi ka hmuh ning ka si cu ti lo cun a si kho ti lo thazaang a chuah kho mi nih lungthawh caan i thazaang hi cu men atu na chim bantuk khan mipi zong hi tlangrian bantuk tlangrian bantuk khan kan um ve i tangka thawh lei zong ah hin ralkap atu ah na van chimmi tutan cu tlangrian tlangrian bantuk cun ral doh cu ti hman dothlennak cu ai tei kho ding khi a si lo tikah khan hi mipi kan van i fiang pah ngai cang ka pu thong nangmah nih na duh le na lung bia van chim pah ve le biahalnak zong kha van tuah chap lo a si. Alom thawi si khai in caan a van tuan pah ko rih i pakhat sabawi nangmah na hon lio ah van van peh lo awk le van hal lo awk a ṭha lomi ah ka van ruah ṭhan le han zan zong khan Chinland Council lei in an pale nih tlawmpal cun bang kan ruah cang nain kha khan a van tliang deuh rua lo tiah ka ruahmi pakhat kan hnu Mizoram lei kan unau hna zong he khan CC le CB karlak CNC a dir khawhnak ding minthutnak kan tuah la kan timi kha kan fel le hi tiang kha an van chim le ti. Kha kha hihi CB le CC hi remnak taktak hi tuah khawh dawh dang ai si la maw? Tuah khawhnak lam kan hmu kho lai maw? Bia nan cawlcangh ning zoh tikah zeital khi ṭhathnemnak kan hmu kho la maw? Hitin thla kan hei kal ko rih lai timi te kha te kha van hal nolh ṭhan ko rih ning law lam hna nan van lam dang phun hna nan van kawl kho ti la maw? Hitin kha si lai timi te kha ti te kha ka van nolhter ṭhan ko an tawi nawn tein. Aw siseh. A hmaan. Vei kha zeirong ah atu zin hi kan chungkhar kong ka chim ti ahcun Chinland Council hi vei mah nak in hin fek ching lengmang ko ahcun kanmah chungkhar nih hin kan fel ko ahcun a dang i fumtonak ding kha foi te lai. Khakha si. Upama kan chim ahcun a hlan ah CNF CNA hi rak ṭhawng tuk selaw Pitu Luthu nih hin KIO bantuk hi rak tuan hau u law hi bantuk hi kan tong lai lo. Khakha lambar one. Cu ve bang i Chinland Council hi atu i kanmah phuisipung a chekhang upadi ning te hi kan kal khawh ahcun Chinpi ne ah Chinpi ah remdaihnak i fumtonak ding ah foi te ding kha si. Khate kan nan lungpeng a hau. Mah chungkhar hma chiang kuang lo i mi hmai hna tlangva tlak lengmang zong kha a si lem lo. A si lem lo. Cucaah kanmah Chinland Council i a chekhang upadi ning te hin atu hi za le za kan kal kho rih lo. Za ah hin 70 kan kal kho rih. I atu hi ka van in sersiam lai i Chinland Council hi ai rual thluahmah lai i cun vei kan ṭhawng ko ahcun ṭhawng ti cu ṭhatlonak si lo i mu ṭhatnak ah kan ṭhawng ko ahcun atu i kanmah ai fun kho lo rih lomi kan hawile pawl hi fawi tein ai fum tawn kho lai. Cu ti ti lo anmah lei khi a poinak cu Khuaisi chekhang upadi zong a nei lomi an si. Anmah zong cu kanmah nakin a let in an zual deuh cu aw. Phayo phaye can si ko cu. Fumtonak cu pakhat hna can nei lo cu. ICNCC khi ve a caan caan ah NUCC he an i pehtlaimi an si i an si tikah NUCC zong cu a kongkorong pi si cang. Cun ICNCC cu a kongkorong a si i CB zong nih cun an duh caan paoh ah an i benh, an duh lo caan paoh an hlawnh, an bian ngai lo ti bantuk a si tikah annih khi an i fumton kho lo tikah a poi ve ngai. Cucaah hi i fumtonnak ding ah hin cun aho paoh nih an i zuam cio ko lai. Kha zong kha kanmah Chin le Kawngsi zong nih khan a si khawh khawh lo kha ve ruat lo i mu an tuahmi hi a ṭha ko ahcun ve i tel lem ning kha a herh. Natein nan hnabei a sei maw kan ti ahcun thil paohpaoh hi kan hnabei a sei ruangah hin kan i telmi hi a um ve bantukin kan hnabei a sei lo natein ah hihi cu vei tuah lo ah a ṭha lo kan timi zong um pa ve cu. Kha ruangah khan anmah Mizoram nih khin a kan tuahpiakmi si i atu tiang cu a tlamtling lo tling lo ti cu nanmah nih nan thei ko cu ta. E zei ruangah dah tlamtling lo? Kap khalei zong cu zeihmanh i fumtonnak kha a um lo tikah kanmah Chinland Council tu hi cu atu i ka van chim i kan tlamtling lo e ka ti bu zong ah hin anmah nak in cu an let in na tlamtling cu a ruang cu phusi pung a chek khang bu te kan nei kho ruang kha si ko. Lunghmuzi long ni ca kal kho ti lo. Lunghmuzi cu mu caan sau a khan kho lai lo. Kan pathum kan um ah hin lunghmuzi cu Pu Muai ve Pu Thawng a lung keimah le Pu Thawng a lung a dam tikah Pu Bawi nih a lungdam ti lai lo. Lunghmuzi cu khati khati lengmang kha si ko lai. A chekhang upadi cu keimah ka lung a dam lo zongah a chekhang upadi khan nan pahnih nan kal ahcun keimah kha na kan au kho ko lai. Ka duh duh lo zong ka ra ko lai. Cucaah GC cu a chekhang upadi le muara ṭha tein a neimi ah khan i fon te ding kha si te ko lai. Cucaah kanmah Chinland Council hi tei kan rel deuh hau i kan fel deuh hau i kan kal ah cu i fumtonak zong hi a fui ko lai e ti kha van chim ka duhmi si i a process tu khu cu zei ruang ah dah a si kho lo ti kha cu a te sei cu ka van chim lem lai lo. E keimah nih ka ti lengmang mi cu Bu khate ah kan um khawhnak ding ah hin cun Pitu Lu Thu ah hin a rak khawhnak chung i nawl neinak pek u sih. Pitu Lu Thu nih nawl a neih ahcun i fumtawnnak ah foite. Bawikung kal na ka Lu Thu nih a ka ti caah cun ka kal ko lai. Ana sin taktak cu chimpi ni ah he kan um ri lo. Ana sin taktak he chimpi ni ah kan um ri lo aw. A caan van sau deuh ahcun kan um kho men. Cucaah a caan a sau hlan ah hin kan thari a cak hlan ah hin thalonak ah kan thari a cak hlan ah hin phoi zok phoi zok a hau. A cheimi kan phoi lo ahcun chim khawh si lo. Mu le bau i kal lo ahcun keimah hna hi ana sing ka si kho aw. Chim khawh si lo. Cu caah a chekhang upadi te nih keimah a ka tlai i mui mu le bang te nih a ka tlai i mipi nih phi an kan pek khawh ruangah felnak zong hi a um khomi si. Cucaah mipi le caan nih hi lai a rel te ko lai i Chinpi cu kan i rual te ko lai. State building zong kan tuah khawh fawn lai i kan dihlak te cun nation building zong kan tuah khawh fawn ko lai. Caan karlak ah hin cun hiti hi a um khomi si e ti kha van chim ka duhmi si kai lo. Mm. Se tha tuk si ka provide ka lom ma bial kha ki malay message lo. Pakhat te van hal ka van duhmi cu atu na van chimmi Detandra Auchoyi na van timi zawn te kha min zong cu phunphun khi i bunh cio cu va si i mah le pengtlang hoih cio khan mah le anmah duhning cio khan atu cu Chinland Council a hon ko tikah khin Chinland Council Thantlang, Chinland Council Hakha, Chinland Council Mara ti bantuk khin council kha hei um ding phun khin nan suaisam lo maw? Anmah cio an duhmi paoh min i bunh i cu kha ti Chinland Council nih khan a tlang kha suru kha tlai u law min dang vai bunh lian ti lo khin Chinland Council Thantlang, Chinland Council Mara, Chinland Council Hakha, Chinland Council tang ummi paohpaoh khu cu mah ti khan kal hna selaw kha mah kha kha khi a kal ning khi a si kho ding a si maw nan nan ruahmi ai tel maw ti kha van hal ta ka duh. Te Chinland Council cu Chimpi တစ်ခုလုံးက ခတ်တယ်လုံးsi ဒေသန္တရ kha cu an min khi ai dang cio ding kha si. Zeirong ah an min ca dang lai ti ahcun vei myone min kha rak um cia cu aw. Cun data min khi rak um cia mi si. Kha an myone min le an data min base tuah in khan an min khan sak cio ding kha si. E abadabia ah atu cu kan min khi aa lo cio lo. E mah zong cu uniform tein um kho seleo ti cu kan duh ngai na tein kan um kho rih lo. A detantara uchuji upade kan piat than cu aw. A chek khang upade 2023 base tuah in upade hi suaimi si i Hluttaw nih a kan suai piak i Chinpi Chinland detantara detantara uchuji upade ti kha kan nei cang. Detantara uchuji upade ahcun an min tu kha cu cuti hrimhrim nan, nan sak lai ti nawl kha cu ve upade ah kha a ṭil i kan ṭhek kho rih lo. Natein detantara uchuji ah cu zeitindah lu an i thim lai lu hi an ṭuan lai ti cu a um. Okatha tui mu tiin an au lai ti kha cang. Upama detantara uchuji ah a ngan bikmi khi okatha cun a tui mu du okatha zong kha um lai cu. Khati khan nan tuah lai e. Nan dihlak in an dihlak in uchuji pakhat ah detantara uchuji pakhat ah cun minung hi 25 cung an si lai lo mi tampi an si lai lo ti kha si. Upama ka van chim ahcun atu cu kan min zong ha lo lo i kan phuaisi zong ha lo lo tikah khakha reform tuah cio ding kha si. Reform tuah ti cu duh zong duh lo zong a tuah hau. Reform a tuah duh lomi cu ana sing kan si ko lai. A ṭhatmi thei ko i reform tuah duh lo kan ṭhain kho na a zor sual lai ti i kan um lengmang ahcun khakha cucu ka chim duhnak si aw abai sia tuni ka chim duhmi hi aw zia a ṭhatmi kan thei ko i reform kan tuah duh lo khakha ka chim duhmi si. Cucaah upama ka van chim lai. Zotun ah khin Rezua myone ti ding kha ti ding kha si mu. Rezua myone ti cu an hmu rih lo tikah Zotun miphun min nih kha base an tuah i Zotung Federal Council an ti. Upama mu Zotung Federal Council an ti i mah ahcun anmah council win dihlak kha 21 ba si 22 man si kha khan si. Cun Lautu khi ka van chim lai. Lautu cu zeitin nan ti hoi ti siah cun Lautu People's Affairs Council an i ti. Cucu anmah Lautu audang a si. Cun Zophei nih cu Zophei Ram Council an i ti. Aw, kanmah Mara nih cu Mara le Council kan i ti ko. E mah kha a min kha a phunphun an si. Cun Hualngo nih cun Hualngo People Organization an ti. Kei nih ka timi hna cu Hualngo People Organization ti ti hlah u. Hualngo ram council hna ti cang u a organization timi hi cu Ochozi kha rak si lo. Phuai si si. Mu a phuai si si ti cun political organization cun revolutionary organization ma kha si o i a thokmi kha cu Ochozi taktak kha rak si lo ti kha ka chim lengmang hna i kan min khi aa dang cio. Ka tikah uniform i tuah u ti kha a foi rih lo. Mal mal chinchin cu atu i a chungah ummi council uzi hman cu amah Lautu Lautu i Lautu People's Affairs Council cu an dihlak in 80 hna an si cu mah council 80 cu a foi lo cu ta. Cu bantuk hna kha an tam tuk cu kei ka ruahnak mu an tam tuk cu chaw a hau cu. Aw khave bantuk kha a zi chin in kal kan kal lai e a zi tuai cu kal tha lo e ka ti nak kha si. E annih kha Lautu People's Affairs Council tangah khan nih cu mah council kha muada tlaimi a si e an ti i mah tangah cu Uchozi an chiah TRC an chiah ka kha cu tha ko. I anmah Hakha hna si ahcun Hakha CDF Hakha Central Council an ti i minung khi a zai an um. Mah council win cu a zai an um. Cucu a tam tuk lo maw? Ti Hakha. E Ochozi an tuahmi zong khi felfai deuh tein khan vei Ochozi pungsan kha kal a hau. Organization pungsan kha kal ding si lo. Ochozi pungsan kha Detantara Ochozi pungsan kha kal a hau cu. Aw ti kha kei ca ka chim duhnak kha si. Kha kha vei na chim duhnak cu ka theithiam ko. Aa hlat tuk rih. Tuah ding hmai atu kan tuah kho rih lo. Mah chin chin kha cu aa hlat tuk rih e ti kha van chim ka duhmi si. Ka lo. Si si kama hi bantuk hi a ram dok deuh khan rak chim u la fiang deuh khin le mah kha kha an lung um cio hnga i mah kha kha an rak zulh pah cio ko hnga anmah zulh khin mu Chinland Council nan chim ngaingai khi hi bantuk kongkau hi kan thei tuk lo le mipi khon vin atu ka chimmi kha inform nan kan tuah thlu lo ti a bikin anmah CDF khi Dedanra CDF pawl mu ka hrawng hrang ah khan ki fiang te khin a tin a si awk si kan pal khur kho deuh nih bantuk lei a thei an hal deuh ti an timi si ti kha rak fiang hna seh lama kha kha an zulh khawh tawk an rak zulh cio hnga i timi khi kei cu ka lung a um ngai. Le atu cu mah mah te khan an i an i suaisam cio tikah minung tampipi hna a herh tuk lomi lem lomi minung tam tuk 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 te hna kha an hong chuak cang i kha van i van i phuah le van i phiuh zong khu minung hi emo mah le feeling le emotion kan nei cio i an tha chia kho ngai cang i minung kha mu kha pawl kha le si na tu na van chimmi pawl tete hi mipi nih kan theih van herh ngaimi cu cun a herh hrimhrimmi khi a si i atu lio i hruainak caah khan se pu thawng kha biahal ding hna. Ah, kai lawm Praboy keimah lei cun vei um ti lo amah vial kha si ko lawm. Si a si ahcun kan caan zong cu van kal pah thluahmah cang i a donghnak lei ah khan kan van kan van kal pah cuahmah cang i si atu cheukhat nih an timi cu hi Nepiro doh a timi khi mu le atu Nepiro le ah khin atu i zeimaw ralkap an ṭhawn deuhnak pawl hna hi khi mah le pine cio mah le miphun cio khin i fonh i ralkap zeimawzat hi thlah cio in Nepiro a va dirh onhtu leikap hna khi um pah hna sel ti khi cheukhat an chim pah ngai le hi bantuk hna hi teh kan nih leikap nih ruah khahmi um um pah cang maw Nepiro le fu a fa fuh kho ding mi hna hi i thlah khawh ding mi hna dirhmun kan ruahnak hna um maw cun timhlamnak hna um maw ti chim awk na ṭha hnga maw? Nepiro ka cu vei NUG hna nih hma lak ding si le kanmah NUG zong nih sile a ciangkuang lo le a poi ngaimi si. Cucaah kei cu ka lungre thei ngai. Ngaingai ti ahcun kanmah Chinland Council hi Kawlram pumpuluk pi ah tein state building le nation building a tuah khomi cu kanmah Chinland Council hi kan si ko. Cucu ka pal kho lo lawlaw se mu. Kanmah hmanh nih hi tluk i kan har ahcun a NUG hrimhrim hna khi cu an i fum tawnnak ding ah khin ka lung a phan kho ti lo. Ka lungre thei kho tak. NUG ka si lo na tein anmah NUG pawl khi an lungre thei hnga maw ka thei lo. Cucaah ramdang ah cun um rih hoi i rak tlung u law ti an tlung duh hoi lo tikah kha bantuk khua khan ding khi cu NUG hna nih khua kan khanpi ding si cu ka ra to Nepiro hna kan lak lo ah ṭha lai ti bantuk kha. Cucaah thalei kap kha cu kei cu ka sui ne duh lo hmailei ah caan a um tikah cun ka pi lung a tlai ṭan hna cu kan sui ne te lai cu. E tuni hi cu ka bia hmaiṭhi ah ka chim bantuk kan chungkhar kong te hi kan Chinland Council kong te hi chim ding kha ka van duh ruangah kha kha ma lawng kha siseh law e a donghnak ah va sipa ko cang selaw tuzing hi van peh ka duhmi cu kanmah de tantra uchuhi hi tein kan tuah lai. Kan duh zongah duh lo zongah kan tuah lai. Reform zong hi kan duh zongah duh lo zongah kan tuah ko lai. Cici lili te i a zi a tuem ha a zi a chin to ti kha kan kal lai. E quantity to quality ah kan kal lai mu. Khatia kha reform tuah ti cu vei a har zong a har lai. A har zong ah thatna cu kan tuah lai ti kha van chim ka duhmi si. Upama kan i fiang lomi cu Detantara Ocheuzi muisam le a phuai a si muisam hi kan thleidan kan thleidan kho lo. Upama Detantara Ocheuzi hna ah a thwe thwe tu yi mu ti te hna um ri a chu si kho ti lo ti nak si o. A thwe thwe tu yi mu ti hi cu organization ah hman deuh mi si. O kha bantuk kha upama U Bawi Kung na hi president man a si kan ti le kei president ka si lo chairman te ka si ko. Mu chairman te ka si, vice chairman te ka si. President kan i ti lo kan ni cu. Cucaah a khaw te hna hi ṭha tein ruat u si law min te hna hi i bun u si ti khong kha a thwe thwe tu hi mu ti te hna hi cu CNF hna nih an i bun ding a si. Cun UNO hna khi an i bunh ding a si. I Diatantara Uchuzi ah hin cun Uchuzi hmun ai ti ko u sih. Chairman te hna si chairman te hna si ko u sih. Vice chairman hna hi pakhat ten um ko u sih. Upama vei CNO CNDF pawl kha an kau tuk le an lung hna kha kaupi an tuah sual le kha kha a ṭha lo ngaimi cu tingkhan sa ah van chim ka duhmi cu Diatantara su ah mu. Upama CNO CNDF cu Falam Tawe an si ko cu. Falam myo ne Tawe ko sa an piu i cucu an phuaisi pungpi ka van hmu tikah okatha an um. President a um cu vice president lawng te nih pathum an um. Tam tuk cu kha bantuk kha vei a tha lo. Kha hrimhrim ah khan lu an tuan duh tuk tinak kha si. Cucaah myo ne pakhat te neta pakhat te si ko mi kha cu vice president ti te na vice pawl hi pakhat te um ko hna seh. Kan mah CDM ral hna cu pakhat te kan chiah. A tui mu hna ti ko si a thwe thwe tui mu ti a ngai lo a thwe thwe a tui mu ti cu Dr. Boi na thei ko lai sa. A tang ah khi a tui mu tampi an um ri lai ti nak si cu UN ke va zo law Secretary General an ti a thwe thwe tui mu cho an um cu ma kha a thwe thwe tui mu pawl tampi an um ri ma a thwe thwe tui mu ta kha a tui mu tampi an um ri kha bantuk i o structure te pawl zong hi ṭha tein hlathlai law hlathlai i study tuah hau min i au te hna he a ropui tuk tong le kan min ha kan phur kho lo le kan min san tuk ruangah hin vai ana hna he kan thlah du lo ma sing ha ti ti zong ka tua pa mu a tui mu ti te na le a thoi tui mu ti na a lo lo cu kan ma Chinland Council cu simple te si mirang cu a tui mu kan i ti Cun okatha kan i ti. A thuai thuai tu hi kan ti lo. A caan caan ah vei midang pawl nih a kan auh tikah Chinland Council a thuai thuai tu hi hmun han ti cu GS hna kan ti. Chinland Council nih GS kan nei lo. Secretary kan nei. Tu hi hmu lawng kan nei. Chinland Council nih president kan nei lo. Chairman, vice chairman kan nei ti kha vei mah kong kong hna hin min hna hi a ropui tuk ahcun ana sinah kan canter cu Thaing kho hna hi a ṭha tuk i na kan tuahpiak ahcun mu kan ṭum duh ti lai lo i kan office hna he kan buai sual lai cucaah min hna he simple te i sak cio u selaw ti kha a donghnak van chim ka duhmi si kai lo. Siseh, si cha tutan na kan ruahmi hi vei si mah chungkhar chungte na ti van ti si herh taktak mi si mai hi cucun atu nai Vaurawng lei keimah pumpak zong khin hi Vaurawng hi kan i open ngai ko atu nanmah tu nih khin kei cu ka ti keimah pumpak hna cu ka ti tawn Chin Council nih hin an duh chung Vaurawng hmang hna sehlaw kanmah nih sawm hau lo hin ah cu kong chim hau caan rak kan pe u cu kong chim hau caan rak kan pe u ti khin rak rak khat ah khat cu chim ding nan ngeih chim ding khi amah le a zawn a ka zawn te khan cu kong kau deuh chim hau ti bantuk khin tu rak rak chim tawn u law caan caan nan neih chung te khi caan pek zong a herhmi si meeting lawng nan tuah lengmang i nan meeting tuahmi kan hei thei lem lo i kha kha nanmah cu nan lungre va thei ngai kha mipi nih kan thei ti lo tikah khan vei kha kha zin a sullam va nei ti hnga ti zong kha mu kam khat cun ruah khawh khi si cucaah cun nan va ceih khan mi tete zong mipi nih hi can theih ve awk si timi cu press conference bantuk press release bantuk khin nan kan chimh ve awk i kan rak theih ve cio dingmi kha biapi mi khi si i kanmah sawm lawng i a rak chuakmi si lo khin Ralrung sinah cu kong cu chim kan in duh hna caan tlawmpal in rak kan pe u kan rak chim lai ti bantuk khin rak kan ti u law khakha a ṭha ngai hnga ti khi cu ka ka ruah tawnmi khi si. Si kam si ah si na biachim hi ngaih nuam mipi zong nih na bia ngaih hi an huam ngai keimah pumpak zong nih hi na bia ngaih ka huam phun si cucun khi khi fiang ko fiang ko kan thil sining na kan chim i lung zong a piang ngai kan i lawm ngai si cun tuzan si kan caan hmannak cu mah vial hi si ko le Pu Thawng van chim van tenh duhmi um maw ti maw donghnak ah Nangmah nih khan van kan van ka khar piak ko ka kan van chim law. Thazan khau dah a thu lai na thei maw? Ka thei lo ma kha Thabawi. Kaya thazan thu ding kha ma ka Chinland Council lei in Dr. Sui Khar na kha van i tel kho ma ti kha kan ti pah ai zei dak lo te hnga kan fian khawh ngai mi um lo. Anmah lei ṭhiamṭhiam te ko la dah ka ti. Ka van thiam kho lo he. Donghnak kan khar piak ko seh nangmah nih khan Si. Se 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 si tuzan ah hika pu pu Bawi Kung ti. ti zong kan ti, Saza Bawi Kung ti zong kan ti. A biachim hi hika kanmah mipi lawng si loin Vaurawng zong hi a biachim kan ngaih huam takmi si. Ni hi fiang deuh ngai i bia a kan ruah khomi si. Zan ah Sia Bawi Kung na van kan telpi khawh kan i lawm tuk. Pei nang hi cu nai manh caan le nai rem caan hin cun na van kan ṭhutpi pah lengmang ko lai. Nan cungah kan lawm tuk. Hika nan bia hi a biapi. Cu lo ahcun tu le bang hin cun a buai thlak tuk le Chinram hi minung hlaing kut le lo ah vei ah kan um ah hin kan i nuam deuh ko lai tiah vei a chimmi hna hi kan um pah len cang ko. Mah Chinram chungah hin mu khati khin thachia ngai i vei khuasa mi hna zong hi kan tampi chim hau lo khan nanmah lei lam nan hei thei chinchin la le ti tuzan nan lam kan telpi khawh kan lawm tuk si kan mipi hna thaizan ah kan tong ṭhan hna lai thazaang a rak kan pi lengmang tu nan cungah kan lawm tuk ti kha donghnak bik ah kan van chim khawh mi si law kan zaten ba bai tuan hau si law kan cu kan donghnak sak lai. Mi hna bai cio lo kan lawm tuk.